Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Rohán cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yián to asé aijja kessú hóbor uri aiccí. Foila sátor mazé zibá Mog bagir defender media asé, main social mediar platform mazé, hár zagar mazé defense gorédde Mog bagilla buli, Mog bagire basar, Rohingya koumor uore, fidor uore de asé, Mog bagi zi Rohingya koumore zulum goijjé de asé, Mog bagiye inore de asé Rohingya koumor fidor uore tuli dedde endilla uggwá media eriya, DMG media, hár thaimor mazé gorát táke. Toi íbaye de asé aijja ekkán hóbor tuli ainné. Lekédde, onorare beci lamba gorí lekké, baittar mazé hoi. Hóde Rakhain ókkolor de asé, ziín doriya asé, doriya ziín niki elaka, doriya elaka ziín niki zaga asé, inor mazé military hókumotor de asé, navy ókkol beca beci solasol gorár mazé asé, solasol beci gorér hoiyóre lekké. Bonzing. Ar de asé lekédde, hóde Arkan Teddo lekér uwa zibá Mog bagi asé eriya, zalem Mog bagi zibá niki asé, íbaye hóde kobza goijjé de ziín cóor ókkol asé de éçe bútottu hóde Sendue, Gua, Remre, Pokto, ar de asé Mondo, endilla aró kessú cóor ókkol. Zaga inot de asé ziín doriyar lain asé, zaga inor mazé hóde e háfta ibár mazé beca beci military hókumotor de asé, rete navy ókkol de asé, ful de asé navyr lorai saman ókkol loiyóre de asé solafira gorér anar mazé asé. Endilla hoiyóre hóboror gonzing lekké, bad baki onora fori saiba. Yián óilde beci kúcir hóbor. Kiyá? Ziín lamar mikká, Cámpre ne, endilla Sagain Daing, endilla de asé Peggu Daing, endilla dhoóñr dhoóñr ziín niki Mog bagir buijja cíñor zebá zebá asé, zaga inore military hókumote mari Mog bagire ki gorí félaiye, norom komzur gorí félaiye. Endilla Mog bagir dhoóñr bazi, maijja bazi, TNLA, MNDA ziín niki asé, itarare yó mari mariyóre cóor ókkol military hókumote kobza gorí loi itarare niyara di félaiye. Íin ó ehón de asé hoóir miskir boni giyé goi. Te Mog bagi yó zeçé zeçé dhoóñr dhoóñr cíñor boinné asé, éçe éçe zai Mog bagire yó mari ehón komzur gorí féler. Military hókumote mari mari ikká uldha aizar goi uor mikká. Te étolla zettó ikká gujja zettó norom ói giyé goi, military hókumote yián de asé bilkúl sóiyi hóbor, yián mana za. Kiyólla ikká gujja norom ói giyé de étolla yaga uzu dóredde. Yián buza zar. Toi Mog bagir thaim ó ankorib thaimot incáallah furaibo de yián acá ummid gorí, Allar uore yekin asé. Toi ar kessú de asé social mediar mazé añárar Rohingya báiyain ókkol horor sak hoóttu bare góror sak hoónnan behétor ó. Decittu bare de asé dhánna gorom ói zargói de dahá zar. Keén óibo de mor báiyain? Gussor dhep, melar dhep de asé, sular uore tuli dile, oinor zal beggín fore de, oinor gorom zilha fore de beggín fore decir mazé. Kintu gorom beci ói zagói de ki, ziyán dhánna, ziyán dóri no fare, dórile mottor átut de furi zagói, endilla ói zagói. Toi yó Rohingya koumor mosala yó endilla mikká soler ehón aijja dui tin din ódde. Añárar Rohingyar social mediat de asé híru báiyain ókkol beci gorom ói zargói, decir dhánnar dhoilla. Ó mor báiyain, gorom ówa foille ówa foribó de decittú, dhánnattú noó. Buzíballa kucíc goró. Onorá ziín social mediar mazé añára onorár báiyain dóre de asé, aijja Arkanor zobinor mazé eén goijjé, oón goijjé hoiyóre añára ziín niki dómki, fotoba, hómki ókkol dir, iín loiyóre añára social mediattú de asé Arkanor mazé action kessú loi faijjum de asé né honó endilla? Endilla ói faribó de asé tasé né honó? Nái. Toi no táile añára ziín dómki dir, ziín de asé hotá ókkol kunat WhatsApp ot sibi dóri lamar, iín to añárar ducmonolla faida ói zargói malla, ducmonolla hodin sóbut boni zargói malla. Ziín añárar ducmon, Ruáingga koumor ducmon boniyóre de asé, Ruáingga zati ói baade, Musolman zat ói baade, aziya de asé ziíne niki Ruáingga koumor ducmon boni, Ruáingga ói Ruáingga koumor ducmon boni, Musolman ói Musolmanor ducmon boni, Bangladecór zobinottú tái, Arkanor zobinottú táiyore ziíne niki Mog bagi, zalem bagi, zibáye niki añárar koumoré 1942 óite dóriyoré start goijjé dé genocide, ze Mog bagi, Mog koume. E Mog bagi íbaré de asé aij foijjonto net thíyat asé. Manúic únolla to añára aró háida gorí dir fálla. Úne añára onorá ziín social mediar WhatsAppot hotá hoóir, dómki ókkol dir, fotowa ókkol dir, iín to ítara cúndor goríyoré tabisor dóilla sóbut banaiyóre ítarar maannek zibá Mog bagi asé, ítararé cúndor gorí, ítarar midiyaré óite Mog bagiré óite cúndor gorí tabis banaiyóre dibo fálla. Te ettór mazé ziín añára gal maijjé de asé social mediar mazé, dómki ókkol diyé de asé social mediar mazé, tabbe jasusore, endilla Mog bagiré, iín to hodin añárálla fura koumolla hodin nuksani aibó fálla muúntu. Zendilla niki onoráre example hísabe dahái di, ziín añárar Ruáinggar de asé kessú ki báiyain hoitám, báiyain nam ín onorá nam, ítarar nam onorá diyó. Zettó digital mobile faiyé, screen ola, touch ola mobile zettó faiyé, foto hodinore banai banaiyóre ki gorér? E 10ottar banai der, e 10ottar hollar mazé lagai der, e 10ottar hollar mazé lagai der, lagai der de haré, ARSAre, ARSAr báiyain ókkolor share-are. Lagai di di foto ókkol banai banai Facebook, Twitterot tuler, haddán gom gorí tuli no zane, Twitteror mazé, Facebookot direct tuler, endilla WhatsAppot tuler. Iínore ki gorér? Ziín niki Musolman Ruáingga ói baade Ruáingga koumolla ducmoni goríyoré Mog bagiré net dedde manúic ókkol WhatsAppot gurupot asé, Facebookot asé, endilla zaga bozagat asé, Arkanot asé, Bangladecót asé. Itará ki gorér? Foto iín loi loiyóre ebar Mog bagiré der, Mog bagir midiyaré der. Itará añára ki hoiddin beggín buzér, te matta loi loiyóre der. Te ebar itará ki gorér? Kintu foto iín banotiya, Ruáingga koumor zuban asé de nizottú foto iínor. Te ebar de asé itará ki dahár? Hode folana zagat soóya, dosara zagat soóya. Kintu iín hákikot ekkán sóiyi noó foto. Banai dedde hone? Ducmonoré zu goríyoré, mouka goríyoré banai dedde hone? Ruáinggaye. Ite hoódde ki aññí ARSA support gorí de. Ó mor báiyain, ARSA support gorá endilla noó. ARSA support goródde óile riyalor mazé jane male ARSAre modot gorá foribó, ibáre hoóde ARSA support gorá. Buijjó né? Úde gale de asé, órinor zal buwai di giyé fán, órin foille ó zo, cúor foille fissá zo. Fissá zaiyóre de asé, dargó ettara loiyóre, órinor zallánot dói taré tulí diya no foré fán, nizamor mazé aái zagói hodún manúic. Yíaye de asé, endilla support goillé tuñí órinor zalor mazé bák faiba né? Mesal, example, onoráre buzáito yián saidde, hákikotor mazé real support gorá yódde gile one jane male support gorá foribó yakkán. Ar ziín de asé añárar uore Allar hókum sára uggúa dul balu lori no fare. Endilla zagar mazé aziya dui ek dinot de añárar uore ziyán niki ekkán mosibot, cóñromikká ekbare balu borabor ekkán ziyán mosibot óiye. Yiánolla buli añára zeéngorí dónki ódde fotowa niyalair. Iín añárálla ki faida óibo? Añárar Arkanot asé de báiyaindólla ki faida óibo? Fura Ruáingga koumolla náki nuksani aibó? Yián báfiyoré buzí faró né? Náki buzí nofaró? Furani tuáñttú kiyólla engorí bicí óiye, añáttu kiyólla engorí bicí óiye, añára to beggún baáre. Ziínor uore, janor uore de asé hóti goijjé, nuksani goijjé. Zeén niki example, 1994 or mazé ekbar goijjé, endilla 2025 or mazé goijjé. Te ítarattú bicí foribó né náki añárattú bicí foribó? Yián de asé buzí fara foribó. Te etolla ahol olaré icára, icára. Buijjó né? Icárar sáte hoó foré dé. Te onorá de asé buzíbolla kucíc goró, mor Ruáingga zati ókkol. Toi ar Ruáingga zatir mazé Musúlman ói baade, táki baade, Bangladecóttu tái ziíne Mog bagiré net dór, Arkanottú táire ziíne niki Mog bagiré net dór, onorá ki yián bála ham gorór? Yián onorá báfi só. Ar dusára nomboror mazé onorá Musúlmanor mazé nái de yián, ebbe guarantee 100 or mazé 100, yián onorá alemottú fusár loisó. Ó báiyain, Arkanor báiyain, ín mujahidin goillé de tuáñralla no ni? Arkan azad goríbolla no ni? Tuáñrattú Mogoré fun diyaré, Mogor tabbe goríyaré, héen adollé. Olla, eén hándani beiman ken ói zorgói, hándani munafek ken ói zorgói. Ó hándani mura ókkol, ó wall table besi ókkol, ó nicá besi ókkol, Mogor fundoi ókkol. E Mogor bátaçe ókkol, e Mogor camis ókkol. Tuáñrar maar hañsé honó goru gil né? Tuáñra ekká de mujahidin dóri diyattu ar tuáñra zengin Mogore dita, tuáñrar maare Mogore dita, tuáñrar beçiyaindore Mogore dita, bout bála óito. Cek Burhánor adde, Cek Káledor hoó zadde ki tabbe zedún asé edún, fottí fara fara. Mondu doine zedún fara asé tabbe furai felo. Tabbe engori dahá foribo ya bidiu loi are. Ibá falana fara ar Busi Dongor endilla endilla falana tabbe, ibá Sairkumbor tabbe, ibá Nuafarar tabbe, ibá Mondur tabbe, ibá Busi Dongor tabbe, ibá Insongor tabbe engoi, tabbe engori dóri are ya, dahá foribo etare aijja kotol gorí di. Bizai bizai are mariba de etare. Tabbe zedún asé edún dóri felo. Tabbe aijja dóri felai né, háilla dec cánti hábor sór no loiba né? Iín tabbe goittó no de. Ela Bangladecor mazé 12 lak refugee óiye. Mogor lage soillé za, musolmanor fuaye. Héça sudi héça musolman, ken musolman óiye de? Tui musolmanor fuaye, tui kaferor lage dalali goró. Ete Folostinor mazé macállah ek hozar din Folostin azad ói giyé. Ek hozar fissá át bani bani guli de félaiye munafikore. Yá tuáñra endilla guli zo na munafik dóri dóri are. Héça sudir fuain. Sur ókkol ek hozar héça sudir sur ókkol.